Sandrine Baudrin-Lisa, Fondation Féminin de Java. Donc c'était une situation difficile, mais il a fait le choix, il a chanté pour eux et probablement ça va sauver la vie. Et c'est en fait l'origine de ma question. Merci beaucoup. Byinshi naciyemo
ngende basa n'umuhutu n'umututsi n'iki ndibuka barigeze kunyurutsa mu modoka banyagiriza ubwoko ntari barajana mu ishyamba baca kunyica ngo imana itari bwandekure naravuyeyo kandi dodoberejwe n'umuntu atananzeho shaka. Iyi ni surprise nziriye ntabwo twe twavuga ko byaza ko imiryango imbere y'ikoraniro ariko ko abikoze sinogenda ntavuze yamaze kumvuga avuze mu bw'igitabo igitabo sije mbonye inonda iravutse nawe nyine yabivuze yuko byasaba ko umuntu abyihanganira. Rero uno munsi nubafise umunezero ntangere kuba nagishoboye kuja ku mugaragaro harya abantu bose baba babona indya zimaze gusha mugabo harya watetse ntibamenye icuya aba yabize n'utuntu twinshi aba yegeranije kugira ngo zijye kumva ziboneke ku meza. Ndashimiye rero uyu mwubaho wanje ngene yashoboye kwihangana akabikora kandi nabonye umenga bwabo bundi si ibintu byoroshe. Nabura numva abantu bavuga ngo ngiye gusoma igitabo nakayasohora igitabo nyibaza ibintu bisanzwe n'ibindi byose ntabwo twaba dukora by'amashuri ariko ikintu nacyo nasanze icya mbere cyo nagihereye ko ndagisoma kugira ngo numve ko atavuze ibitari byo kuko hajya umuririmbyi yanezerewe araririmba kandi iyo babaye n'ijambo baceka akiririmba. Rero nanagisomye nasanze kiri mu butunzi nk'uko ambasaderi aje kubivuga kirimo ugisomye ni nk'uko uba wugure ubuzima bwe bwose ukamusoma uko ari hama kandi nawe bikagutera intambwe yo gutera uja imbere. Ni igitabo gitera intege, igitabo kiryoshe cyerekana ko n'abantu bari baca mu bibazo imbere haba hakiri ibyizigiro. Rero ndakengurutse kuri aka jambo ndabifuje kubisoma n'utazi gusoma urwo rurimi ndazi ko turiko turigisha abana azogira umwana gisome kizomutera intege mu buzima bwiwe bwa misi yose. Murakoze mwubaho wanje wamushoboye kuma kanya murakoze. Umukobwa n'amashuri cyane yatanguye kwishaka muzike y'umugabo uduharuye amashaka bise zoducanga kubera zimba zizunguruka. Umukobwa n'amashuri bamwita Nyamate, umuhungu wa Nyamate, umuzukuru wa Nyamate. Abari babona nziza ya Rumonge ubu rero akayagikore yifunze mu maso abereke ko biri mu maraso ahubwo afatwara bibiri kugira ngo azitore ubisonzeje yomera amasamaka atariye rero aho akapemwe ko ryamaye agasinzira. Ebola ni ubuhinga butangaje sinibaza ko afite amaguru. Mukomera amashyi menshi, mukomera amashyi menshi. Kau hingga yagira ariko araziraba yabisubiremo atazibona. Kabona ibyo bintu bishobokwamo amashyi, kabona aho bishobora kuyakomera. Umugore amashyi menshi cyane. Yaravugwa ntiyamagwa uvuga byinshi twaba turara hano twabifunyafunyije muri iki gisomwa mubona hano ariko nanifuje ko bose baza bakakiguza hano kugira ngo ifoto sindayigende umwe kandi turi kumwe nabo regeguye hariya bashike hirya tuheza kuvuga bashitse hirya kugira ngo twese tubane hamwe bikunze. Twateguye iki gisomwa kiri kuri runo rupapuro
ngira muzokimanika mu biro ya fondation mbere kiveko nico bita ikopi reno muri salo iwanyu byose mukihanga amaso abashitsi baje bagihanga mwabanye hafi abo mwabanye kure bemera ibikorwa mwakoze kandi byabanezera iruhande rero y'iki gisomwa kiri kuri no rupapuro rw'iteka nagomba abo twafashanije kuri iki gikorwa bakantera iteka kugira ngo ndabaserukire nagomba bugurure no mu bikoresho twashoboye kwegeranya kugira ngo muzoshe ko ku gitabo twabaye mwashize ku gitari natwe dushima kubahereza gitari kugira ngo mwicaranye amamafe bido chaba muzohore mucuraranga muca munezerere ku byiza by'ibyo mwakoze imana ishimwe cyane kugira ngo amamafe bido chaba nabaca muzasoro kugira cha muzasoro abana bawe bose babyare kacu kiteka nkurikira intambara abana bawe ntagukunda zo gusanura uguteza imbere murakoze cyane bahezekire kandi turafise n'akabahasha byose nimwe mu bitwigisha akabahasha naho mubona ari gato harimwo miliyoni w'amafaranga y'amarundi murahingira igitari kizoshika umujya muca mukuru umujya kandi turafise n'utundi ducurarangisho wakama gende mubikorako mu kimenyetso c'uko muvyakiriye baca babitereka hajya ku meza imbere yanyu ze murabiterekako harya ze murakorako akananga ka kera ka Mutama nabonye muri kiriya gitabo mwaranditse ko Mutama yakunda kuvugisha inanga na wese we ngo yari umucuraranzi kandi biranditse muri kiriya gitabo ashire ngaho ebe twose no twakera twakaranga sabo na cene baragikoresha mu gucaranga iyo bariko baragira inka kandi barakibikamo n'amataka ngo ntawe ucuraranga adafise imboga Yeah.
sinzi hari igihe mugira muti kumbure sinogenda ntagize icyo mvuze bagomba kure icyo mushikirije bani bageze kire murakoze cyane. Igihe bigora mu kuvuga kuko kuvamo avuka ndabigiye mbona ibintu by'ibikozi mbise mu mutima ijwi rigira riti Mana ashatse kugirira neza kuri ijambo rya mbere turi iyo Mana nyine n'abasaba nti mufashe bubahwa mwese turi kumwe hano mufashe gushimira Imana tuyikobera amashyi cyane by'ukuri birengeye ku giteka ry'umuntu birigihugu abenegihugu b'igihugu ya gihugu handitse mu bitabo niho serivisi d'emanation kuri no munsi nyene umunsi wo gusaba baricishwa ifite nansi sinzi icyo bavuga mu kubashimira uretse ko ntashiryohewe cyane rwose kandi nyambuto nabibatse twige tabaruze turi gushimira umuntu akiriwe kumva femide jawe ndiko ndavuga ati jewe nigeze shima sinzi ko aribyo birukiri ndumva nahejeje hajewe ndumva ivyo bindi vyoza ari umusaza bwawe uyu munsi ndumva udasanzwe mu buzima bwanjye kuvamo Mana izagire musaba rundi agize umutima wo kushimira nkiriho kandi komeze kubiba ku bandi barundi